Morgan, no aru ma ei saa, et okei, üks asja, ma lähen trennisaali, ma pean nägema välja apetiitne. Mul on nüüd kõik olemas, mul on väga seksikas rinnahoidja. Väga. Mul on super seksikad püksid. Kuvaks, oi. Näed, võin teha niimoodi ja mitte midagi inetut ei paista seal, kõik on suurepärane. Aga ma olen ikkagi kodus ja ma ei viitsi ausalt öeldes seda hakata seda rinnahoidjat toppima ja neid pükse, võtan need samad vanad dressikad mingid tossudest rääkimata on ja panen teie särgi selga, no vaata, Stella McCartney, suurepärased, no tehakse ka väga kihte, ilusaid teie särke, sa ei peagi ju alati mehe vana teie särgi selga toppima. Yeah. Et no kuidas seda kodus trennimisega on, et ega siis see nüüd trenni kvaliteeti ei kahanda, kui ma nüüd kodus olen nii nagu ma olen? Ei no absoluutselt, üks asi on see, kuidas sisenast tunned, paljud panevad isegi kodus endal mõnused ägedad joogariided ja nad tunnevad, et nii nüüd ma olen see joogi ja kui nad on, ma ei tea, teksab üksteise, siis nad ei tunne ennast mugavalt, tegelikult nad ei tunne ennast trenniks valmis olevalt, et kui sa tunned ennast nii mugavalt, siis absoluutselt nagu sellele mitte midagi viga, mine kas või jõusaali niimoodi, aga kodust, et tea, sul ei ole vaja võibolla nii siuke high support broad, seepärast, et sa ei tee arvatavasti seal täis hitti, sa ei hüppa, sa ei karga, vaid sa teed pigem rahuliku treeningu, sa teed siukse koduse alternatiivse treeningu, et sel juhul sa võid olla vabalt ka ilma rinna hoidata, keda kotid tegelikult? Alasti! Alasti, sa ei tule ka see paljas porgand kodus trenni tehes kokkuvõttes. Okay. Kõige tähtsam on see, kuidas isenast tunned ka jõusaalis tegelikult, et üks kõik, mis riided sa paned, need võivad mõnele mitte meeldida, aga kui sina tunned ennast hästi, siis sa teed selle treeni täie poweriga ära ja sa naudid oma treeningut, mis on nagu kõige olulisem kokkuvõttes. Aga räägi trenni riiete tervislikusest ka ses mõttes, et no okei, panen tee särgi selga. Sa peaks ikka jälgima, et oleks puhas puuvilja, et tas oleks nagu, no et see oleks puhtad kangad. No muidugi, see on nahale, naha sõbralikum, et ta on pehme ja hingav ja hea materjal, plus ta on vastupidav, sest treeningriided on kallid ja seda, et su treeningriides peaks vastu. Küll aga näiteks pükste puhul, et sa ikkagi tahad, et tal oleks seda nailonite ka sees, et ta veniks ja ta ikkagi püsiks ja jah, ta oleks sul ümber jala ükskõik, mida sa teed tegelikult. Et püksid võiks ikka õiged olla, siis kodus ka nagu? Jah, et võid muidugi panna need täiesti puuvillased leggingsid, aga noh, siis nad on siuksed lodevad sul naha ümber ja noh, sa sikutad neid kogu aeg ja... Tegelikult, mis me öelda tahame, on see, et mida mina praegu tunnen, kui sa oled mind praktiliselt täiskomplekti riietanud, et kui mul on nagu need õiged, just täpselt see, et ei teki see moment, et ma sikutaksin kogu aeg pükse, et ma tunnen, et nad ongi mul täpselt õige koha peal, et ei teki selliseid nagu üleliigseid momente, ja, et ma peaks tegelema oma asjadega. On ju, et kuidagi... sa saad 100% lihtsalt trenni teha. Just, et praegu ma tunnen, et kõik on nagu nii perfect, et tegelikult see annab seda mingit emotsiooni, mis on täiesti uskumatu ja annab seda powerit ka, et ma tahangi teha trenni, ma tahangi ilusamaks saada ja veel paremaks ja noh, kõigemaks loomulikult. Aitäh sulle paljas porgand nende toredate nõuannete eest. Kuule, üks asi natuke veel riivab silma, et teeme väikse muudatuse veel, et võtame neid kulinaid ka vähemaks, sest need jäävad sul igale poole trennis kinni ja need jäävad kolisema ja värki ja sa rikud nad ära tegelikult, et trenni lähme ilma kulinateta. Päriselt ka. Ja siis võime ühe lapikesega sul näoga puhtaks teha. Roosa huulepulk maha. Muidu lõpuks on terve nägu seda täis, kui sa omal higi pühid, sest trennis tuleb higiseks saada, nagu no other way. Valus.